Тахана октябрь беттан 12-гӀа де ду вайн. Йо меттиг сайн накъосташца, до ас мошт хиллачара меттиг цхьа жима талла. Цигахь цхьа а шеко йоцуш хила дезаш мелхаш, кешнаш ду. Доьазза-пхоьазза цигахь хилча, уьш карийна дац тхуна, хӀинца цига тӀевогӀуш ву со, Ӏумар, Орса, тхо. ХӀара ЦӀечу Аьхкара и дуьххьарлера комплекс йолчохь ду тхо хӀинца. Цхьа ши бутт хьалха веана, меттига комплекс тайа езаш ю, цу тӀе некъ баьккхинера ас. ТӀаккха и некъ баьккхичхьана кхуза хилаза вара со хӀинца. ТӀех долчара хьаладовла. И некъ муха бу теша аьлла хьаладовла. Машен иза лахахь а йиттина майданахь. ХӀара ЦӀечу Аьхкара шина комплекс юкъахь лаьцна долу мелхаш, кешнашна тӀедаьхкина меттиг. Ванда хьийзаш ду-кх тхо. ХӀара лаьцна Ӏумар ву. Ӏумар, йо дукъ тӀера комплекс йолчохь хилла йо? Кхузахь йоккха комплекс ма ю, эцу дукъ тӀехь. Эцу лахахь ерг, и майдинарг комплекс один ю, ЦӀечу Аьхка один. ХӀара йоккха тӀехь два ю. Кху тӀехь ерг чӀогӀа йоккха комплекс ю. Тахана октябрь беттан 12-гӀа де ду вайн. Иштта йоккхаза мошт хьаладаьхкина. Мошта ду кхузахь, массийттаза хилла а ду вай, делахь тахана иштта схьа а елуш. Иштта до гондахь талламаш бийр бара-кх аьлла. ХӀара мошта ша эцу лахахь йолуш катаршкахула шозза, кхузза йоккха хир йолуш меттиг ю хӀара. Шиъ тӀеман бӀов а йолуш. Нах чохь баьхначарах, полубоевой олучарах иштта гӀаланаш а йолуш. ГӀали херцарш а ю, дийна гӀаланаш а ю кхузахь. Ши бӀов дика йисина ю чӀогӀа. ТӀаккха тахана кхуза дахкар хӀун дара аьлча, хӀокхуьнан шолгӀа, кхозлагӀа дакъа хир йоцуш хила эциг катаршкахь цхьаъ мелхаш ду, кху гондахь цхьа а карийна дац тхуна уьш. Кху дукъ царна хӀинца хьала я ахьа иштта хила дезаш мелхаш, кешнаш ду кхузахь. Сел некрополь хила езар ю хӀара санна йолу юрт. ХӀунда аьлча хӀара мел а йоккха меттиг йолу дела. Кхузахь хьалха массийттаза хилла дара. Телевидени а ялийнера оха кхуза. Иштта дӀа йоккха дукъ царна йина хилла кхара гӀап. ХӀара лаьцна тӀеман бӀов ю. Йоттар хӀунда чӀогӀа дика ду, тӀулг дӀо дехьа, кечохь, никарахь санна дика бацахь, йоттар чӀогӀа дика ду. Арахьаш, чуххала дика хьаькхна йиллина чорпа йолуш шен юкъе. ХӀара иштта шиъ гӀатта йолуш, бухахь ларма йолуш гӀала хилла цхьаъ. Цу тӀера хьаъ, йоккхазахь кхин цхьа гӀала хилла. ХӀара гӀала ю хӀинца. ХӀара шолгӀа гӀаьттачо волуш хилла неӀ ю, хӀара бухалара гӀаьттачо воьдуш неӀ хилла. Кор дика доккха ду кхузахь. ХӀара хӀинца со уллехь лаьтташ ву, сан букъа тӀехь ерг бӀов ю. ХӀара иза тӀера тхов бен дӀабалаза дика йисина ю. ХӀинца со чоьхьаваьлларг ларма ю, бухалара гӀатта. Иштта буххала чу волуш неӀ хилла, хӀара шолгӀа гӀатта чу волуш неӀ хилла. ТӀаккха хӀинца йоккханах хьагӀоьттина, пен цхьаъ болуш, дехьа лаьцна кхин цхьа гӀала хилла. Ӏумар, хӀун эр дара? ХӀаъ. Дика йоккха меттиг хилла, хаза меттиг хилла. Дукъ тӀехь ю, вай цу хенахь, цу заманчохь еш ма-хиллара. Дакъаш санна. ХӀара хӀинца тӀеман бӀов ю. Иштта меттиг юкъе хӀара пен хилла, хӀара гӀали бӀов дӀакъовлуш. Хьавоьлла йоккхаза орца. Иза йоккхаза хьала а ваьлла, чуьра йоккхур ю аса, Дала мукъалахь. Баролаш ю. ХӀинца лахане ахьа йирзина ю хӀара. Лакхахь ерг кхин ахьа йирзина хир ю алсам. ХӀара мошт олуш йолу историко-архитектурный комплекс ю-кх. ЦӀечой бу кхуза бехарш. Иза цхьа 700-800 метр лахахь лаьтташ катаршка ю. Цунна тӀера иштта цхьа 700-800 метр дехьа дукъ тӀехь лаьтташ кхин цхьа комплекс ю. Иштта дакъаш тӀехь ехкина ю-кх хӀара комплекс. ХӀара чӀогӀа бина болх бу-кх. Хьунъяьлла гондаш хьала. Хьалха-м нах бехачу хенахь цхьа а дечиг хилла хир яц кхузахь. Аса хьаладогӀуш долу дитташ чӀогӀа зе ду. Йоккха бӀеннашна а, гӀаланашна а пенаш лоьлхуьйту. ТӀаккха дечиг тӀе южий, чу харцбо. Пен. ХӀара хӀинца хьагуш ерг гӀала хилла, чӀогӀа йоккха а хилла хӀара, хӀара кхузза тӀекӀелйина хилла. ХӀара ша хила ма-еззара шен барам болуша тӀеман бӀов хилла. Хилла яц, йолуш ю-кх. ХӀокхунна хилларг баш доккха зе дац, иза тхов дӀабалар бен. Пенаш ур-атталла лилхина а дац кхин. Ӏумар, хаза меттиг юй? Хилла, хьун йоцчу хенахь. Дехьа-сехьа шадерг гуш хилар ду-кх кхузахь. ХӀинца йогӀаьчча иштта лаххалчу волуш цхьаъ хилла, неӀ хилла. Цу чӀогӀал эццигахь шолгӀаниг хилла, кхин а лакхахь кхозлагӀниг хилла. Иштта комплекс йолчара дӀахьаьжча, йоккха кепара исбаьхьа сурт ду-кх вайн гуш. ХӀара вайна хьагуш йолу гӀала цхьа а тӀуг меттахбалаза дийна ю. Эс дегӀнис Ӏийначара яздина хир ду-кх уьш леллачара. ХӀара тахана йоккха кепара хьунъяьлла хиларх, еза йилаш йолуш меттиг ма хиллий. Тахана йоккха кепара хьунъяьллера хиларх, дегӀнил леладеш меттигаш ма хиллий уьш. Мила? ХӀара вай хӀинца йоккха мостагӀа бӀайн чохь ду вай, тӀеман бӀайн чохь. ХӀинца хӀара йоккхина яра цхьа ша кепара ду. Йоккха сехьа маьржахь, вайн карийна йолу хьайхьий, чокабухахь йолу ши бӀов иштта Бухалара гӀатта хьалюьзинера, хӀокхуьнан иштта гӀатта хьалюьзина хилла бухаларниг. ХӀара иштта арахьашна тӀе хӀума тоьхна йоха ца яйта хьалюьзуш хилла. ТӀаккха хӀинца хӀара барвал ю кху чохь цкъа шакепара. Иштта кху йоькъуш юккъе туг боьллина. ХӀинца йоккхаза йолуш цхьаъ ю, хӀокхуза сенехь йолуш кхин цхьаъ ю. ХӀинца дуьххьалера гӀатта тӀехь ерш, иштта дуьххьал дӀа ара ю уьш. Хьо хьалаваьлча, ахьа ерзайо хуьлу, хьала мел волу. ХӀинца пенаш бац, даккхий пенаш дац ерш, хӀора пена тӀехь шиш барвал ю кхузахь. И дӀайохкаш барвалш ю. ТӀаккха сена тӀулгаш ду дисина. ХӀара арашна свод йолуш бӀов хилла. ХӀинца хӀара и дӀо Нашхахь, Хьижикхахь ю, Эмарзан, Лабазан гӀала, цу уллехь йина иштта цхьа бӀов ю. Цу чохь иштта хӀинца кхузахь санна, нийсса юкъа хьалаволийла ду лаз лакхарчу гӀатта тӀе. Кхузахь иштта ю. Йоккхара хӀун гойту хьуна аьлча, вай Нохчийчохь йина йолу бӀаьвнаш шаьш по одному шаблону йина ца хилар гойту-кх, цхьана кепара яц кхарш. Шен-шен башхаллаш ю-кх хьо дӀаваха-ваханчохь. ТӀеман бӀаьвна а ю, гӀалани а ю, тӀулг боттари а ю. ТӀаккха хӀинца юха гойту аса хӀара. Иштта вайна хьан ма-гарра, нийсса юккъехь хьалаволийла а йолуш. Иштта где-то 60 сантиметр йохалла а, 50, 55 шуралла а йолуш хир ю хьалаволийла. ДегӀа-сегӀа йолуш шиъ дечка ю. ТӀаккха иштта сена тӀулг бу кхуза бисина ша берриг а. Чухула хьаьхха а хилла дӀа. Иштта дисина поппарах хӀума ю кхуза дика. ХӀинца и дӀо гӀали тӀе гӀур ду-кх вай, Дала мукъалахь, Дала дагӀийтахь. ХӀокхуза ю шуна чу волийла, Ӏумар. А? ЧӀогӀа хаза ю. Ю чӀогӀа гуш ду, чӀогӀа сурт ду. Вай хьалха масийтаза догӀуш иштта хьадаьхкина. Эс тачан тӀе лани. Тахана хӀинца и дӀо хьунна йолу, и дуьххьара хьагуш долу Ӏин, Ӏинал дехьа дукъах хьадаьхкина вай. Цигахь цхьа хӀума ю хьовш. Дала мукъалахь, цхьа жима хьалам бийр ду вай дукъах. ХӀара лаьтташ гӀала ю, дуьххьара йоккха, мошта тӀе ма кхеччина, хӀара дийна ю. ХӀинца и дӀо гон, дӀо, и тӀулг, юкъе, тӀулгаш юкъе йоьттина раствор, цхьа расшивка йина санна йолуш ма ю даже. Хьунна яьлла чӀогӀа. Массанхьа йоккхаза хӀара говр дӀатосуш хилла тӀулг бу болуш. Вайн тахана октябрь беттан 12-гӀа де ду, вай тахана даьхкина мошта ду, кхузахь 64 хилла ду вай хьалха, телевидение аьлла, вай Чигатарка Глазной аьлла, кхузахь иштта передача яьккхина вай, меттигах лаьцна иштта дехьа катершка хӀара лоцуш. ТӀаккха хӀара хӀинца ЦӀечой меттигаш ю хӀорш, иза дехьа катершка лоцуш, кхузахь иштта доккха гуташка хьийна ЦӀечой бу. Кхузахь хӀинца цхьа шакепара сурт ду кхузахь хӀинца. Иза лаххула ахь догӀуш март ду. Иштта оцу марта тӀе догӀуш долу массо а дукъа тӀехь, иштта хьо дӀаволале, массо а дакъаш санна йина, иштта доккха кепара башенный комплекс ю-кх, нах бехана меттигаш ю-кх, нах Ӏийна церан ларчаш ю-кх кхузахь. ХӀинца кхузахь иштта дика гӀеххьа йоккха меттиг ю, ламанан меттигаш вай хьаэцча. ТӀаккха лам чохь, цу заманчохь еш ма-хиллара, йоккха дукъа тӀехь йина ю, хӀара меттиг шен тӀулг хьаэцаш, болчеран тӀулг а хьабиллаш, дехьачухула ахь догӀуш сенгал хилла, йоккхазара ахь долийла цхьа шовда хилла. ТӀаккха хӀинца йоккха дукъах хьо ахь волавелча, хӀара меттиг лакхахь мошта ю, лаха ахь ваьлча, ЦӀечкъаьхкара цхьаъ, йо жима ахь ваьлча, шолгӀа ши комплекс ю, йоккха дукъа тӀехь лаьтташ ю уьш. ТӀаккха хӀинца аса дукъа тӀехь, дукъа тӀехь яц, шераш меттехь ю, мелла катершка ю. Жима дехьа цхьа 500 метр дехьа ваьлча чу догӀуш долу дукъа тӀехь лаьтташ кхин цхьа комплекс ю, ялх-ворхӀ вуно яккхийрий гӀаланаш лаьттина. ТӀаккха каташка бӀов лаьттина, гӀаланаш лаьттина, мелхаш ду цигахь. Иштта хӀинца оцу дакъаш тӀехь, хӀора дукъа тӀехь, иштта оцу хи тӀе йоьдучу хӀора дукъа тӀехь шайна иштта Ӏен меттигаш еш, дӀатарбелла хилла кхара нах цхьана заманахь. ТӀаккха хӀинца тахана ма-дарра дийцича, хьун аьлла иштта, хьуьно чӀогӀа зе деш лаьтташ ю, хӀинца дикаш тӀе а оьцуш, юкъа орамаш дӀа а доьлхуш, цаьрга кенаш доьлхуьйтуш иштта хьал ду кхузахь дерг. Нуналахь иштта шен заманчохь чӀогӀа меттиг хилла кхара. Историко-архитектурный комплекс мощь ду кхара. ЦӀечой мохк бу кхара. Тахана оха арабаьккхинчу некъа, оха тхайна хьалха хӀоттийна Ӏалашо, иштта доккха мощь гондахь мелхкешнаш хила деза лаахь а, ца лаахь а аьлла, иштта цу тӀе тевжина, иштта арадевлла дара тхо. ХӀинца мощь а дахана, дӀа цхьаннаш даханера, хӀинца юха кхечу хьаша догӀуш дара тхо. Йо меттиг хӀокху хьуьнан юкъахь лаьтташ, йо дукъа тӀехь лаьтташ. ХӀокху каш тӀе кхечира тхо. ХӀара хила дезий хаьара тхуна. ХӀара лохуш дара тхо, тхайн ма хуьлу. Алхьамдулиллах, хӀара чӀогӀа бина болх бу. И дӀо лакхахь, дӀо маьрша хийцатехь йолчун санна, иштта куц деш дина каш ду хӀара. Дукъ боьхна меттехь. ЧӀогӀа хаза доьттина ду ша бӀов санна. ХӀара цхьаъ хилла а дац хьуна кхузахь ян шамал. Меттиг лах чу волийла ду. ХӀара цхьа 5 метр сов лекха хир ду хӀара. ХӀинца хӀара чохь чу Ӏиллина кхунна, даьӀахка хӀума ца йисина, кху чохь аракхиссина шайна. Иштта цхьа шакепара болх бу кху чохь бинарг. И донаг, и доккха меттиг хилла. ХӀара трёхъярусный эр ду-кх вай гӀазкхийн маттахь аьлча. Трёхъярусный каш ду-кх. Доттар хӀуна чӀогӀа леррина бина болх бу, дуьхьал кху тӀехь бинарг. ТӀуг чӀогӀа дика боьттина бу, и догӀа иштта куц деш баьхкина. Тхов боьхна кху тӀера бакъдерг дийцича. Вай ступенчато-пирамидальный олуш болчарах тхов хилла. ХӀара хьахийна дацара цхьана меттехь, ду дац хиъна дацара хӀинца. Хила деза-кх, цу юрт лаьттина хилча гена долуш, кешнаш хила деза-кх аьлла иштта. ЛуьйгӀаш тӀекхечира тхо кхуза. ЧугӀал кира хьаькхна хилла. Кира балахь шай гипсовый замазкалахь. ХӀинца хӀокхуьнан хьал муха хилла хьуна аьлча, йоккха Ӏуьргаш чохь иштта дӀа дечигаш хилла, цу тӀе дехкина ур хилла. Оцу Ӏуьргаш чохь шолгӀа ярус хилла. ХӀокху тӀехь кхозлагӀа ярус хилла. Оцу Ӏуьргаш чохь йоьалгӀа ярус хилла, оцу чохь пхоьалгӀа ярус хилла. Ас тхойна кӀел хьалакхачале, пхи ярус декъаша дохкуш иштта меттиг хилла кхара чу. ХӀара чӀогӀа дина ду. ХӀинца я меттиг, я дукха царна ахь догӀуш, моштар, иштта хӀара ша лаьтташ яра, мелхаш кашкара дира тхуна. ХӀара ду олуш хеза дацара. Хила дезий-м хаьара цу мошта гондахь, хӀунда аьлча мошта чохь цхьана меттехь цхьа а каш дац. ТӀаккха катаршкахь цул жима йолуш а иштта хӀара санна мелхаш каш ду. Гондахь хила дезий бохуш, иштта дего хьехам хьоьхура. ХӀинца тхаьш хӀинццалц оьхучухула, катаршкахула хьала а ца оьхуш, кхечу хьаша дахана догӀуш ду тхо ахь. ХӀокху метто тӀе нисделла. ДӀа цхьаболчара олу, аса лаьмнашкахула хӀун карайо шуна, хӀумма карайой шуна, деши карадой шуна олий. Карадо, алхьамдулиллахӀ, тхан деши хӀара ду-кх. Иштта дуй, Ӏумар? Бакъ ду. Кхин деши вайн уьш ам да. ВаллахӀи, хьо мел чӀогӀа кӀадвелла валахь, хоьттина валахь. Иштта хьо хьайна газ йолу, хьо кхачаза волуш меттиг а кхечна, хьайна газ йолу иштта хӀокху кепара исторический памятник карийча, гича, цу тӀе хьо нисвелча, кӀадолар дӀа а долий, дех метта а ма хӀутту, самукъа а ма долу, вуно чӀогӀа. ХӀара ду-кх деши, алхьамдулиллахӀ.